Чӑваш чӗлхин кунне тата ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ пулнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалласа вара пӗтӗм чӑваш диктанчӗ пулчӗ. Ӑна эрнекун ирттерчӗҫ. Тӑван чӗлхене еплерех пӗлнине тӗрӗслес текенсен йышӗнче Милена Алексеева корреспондент та пулчӗ. Диктант ҫырма 13 сехетре пуҫларӗҫ. Коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пулнӑ май тата чӑвашсем ытти регионта йышлӑ пурӑннине шута илсе унта килтенех хутшӑнма май пулчӗ. Ҫакна валли Чӑваш наци тата Тӑван радио хумӗсене ҫеҫ тупмалла пулчӗ. Диктант Юхма Мишши хайлавӗ тӑрӑх пулчӗ. Ҫак текста вӗрентӳ институчӗ ирттернӗ конкурсра 30 хайлав хушшинчен суйласа илнӗ. Ҫамрӑк ӑру Иван Яковлевич Яковлев ятне ялан асра тытать. Акцин тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сумне, хисепне ӳстересси. Вӑл пире хамӑр чӗлхе пӗлӗвӗн шайне пӗлме, тӑван чӗлхемӗре тепӗр хут тимлӗх уйӑрма май парать. Ҫак кун хӑшӗ-пӗриншӗн пӗлӗве тӗрӗслемелли мелтен ытла чӗлхе уявӗ. Ӑна вара пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе ирттермелле. Ҫавӑнпа та диктанта ҫырма уйрӑм лапамсенче пуҫтарӑнма та май пулчӗ. Кунта хутшӑнас иккӗмӗш хутчен, пӗрремӗш раз эп кунта килтӗм шкулта чухне, вӗреннӗ чухне. Ун чухне май килӗшсе кайрӗ та, халь тепӗр хут килес терӗм. Ҫак диктанта эпӗ пӗрремӗш раз хутшӑнатӑп. Пӗрремӗш раз хутшӑнсан та питӗ ҫӳлӗ кӑмӑлпа килтӗм ҫакӑнта. Чупса килнӗ пек килтӗм. Эрне кӑларӑм валли Милена Алексеева, Николай Скворцов.